ro hami songon rombongan ni simatua ni boru, hami sian Aritonang. Songon putusanna ma hami nuaeng, seharusna nian inantua i do, ompu i na ro, alai ala hurang sehat. Olo, amangboru. Hami ma utusanna. Jadi di haroronnami nuaeng dison, tulang, huboan hami songon parbue ni tangannami. Olo. Huboan hami boras na pir, songon i nang pisang sitonggi-tonggi, songon i Sibolga na mandokkon, songon i nang ringgit na tinompa ni pamarentanta. Olo, tutu. Songon na manungkol-nungkol i hamu, raja ni hula-hula nami. I ma tutu, amangboru. Di na marsitaonon tutu hamu, apala di tingki on dipangalap ni Tuhanta natua-tuanta sian tonga-tonga ni keluarga. I ma tutu. Tung manang na sadia pe na boi tarpatupa hami simatua ni borumuna, na naeng pasahatonnami apala di tingki on, pos rohanami di hamu tulang, ndang mangupet hamu jala ndang manarita. Anggiat ma Tuhanta na mamasu-masu, asa tu dalan na uli, dalan na denggan, pasahatmuna tu angka haporluanna. Jadi, ndang ganjang be dohononku. Tung so sadia pe na hupasahat hami on, anggiat ma pir tondimuna, pir nang tondinami. Di na paadop-adop sitaonon di apala di bagasan tingki on. Las ma rohamuna amangboru, tulang manjalo, las nang rohanami mangalean. Sai Tuhanta ma na pasahat pasu-pasuna. Sidok boti ma. parmusik nami. Asal manortor do alana na bodari, do angka na matua, ndang boi manortor na bodari. Oh. Ala tinggal tu kota. Jadi sonari ma naeng manortor nasida ninna. Baen hamu ma na hombar tusi. Ya. Jadi i ma baen hamu. Sada ina na tahaholongi sian Ima tutu. Huria sian tonga ni parsahiponta. Gomos do tangiang nami. Oh. Pomparan ni ina nami on. Oh. Asa tu joloan ni ari on, pos rohamuna do Tondi ni Debata laho mangapuli hamuna di sitaonon, di ampehonna pada pasohot hamu. Adong nangkin di hata ni natuatua mandok hubege jala hupeop be. Molo tingki ngolu ni inanta on, pandompahanna i do idaonta. Alai dung ngolu inanta on, angka pambahenan na denggan i do na berengon nami sian hamuna. Olo. Jadi molo na laho hami tu suantu inanta on, na di pambahenanmuna na denggan. Jadi pos rohangki tu joloan ni ari on, ingkon paihutihutmuna do angka na pinungka ni ompu on tu joloan on. Di angka holong ni na sahuta, holong ni anakna, holong ni barang adong na so sitiruon sian pambahenan ni ompu on. Jadi pos rohangki di sude angka na denggan na binahen inanta on, ba molo Ima. Jadi dison do hami dongan sapardiateonmuna na adong di huria Kota Pekanbaru on. Hombar tu tonggo rajanta na godang angka ulaon na pinasahatmuna tu hami. Oh, raja ni amanta. Hilala hami ndang apala singkop dope pangulaon nami. Alai songon i ma holan kemampuan nami laho mangkobasi angka ulaon na pinasahatmuna tu hami. Molo tung adong angka na mangkaholongi hamuna kecewa di bagasan sadari on, ba mambuat baenon ma hita. Oh, hilala hami ina ma na boi tarpatupa hami laho mangoloi hamu di tongatonga ni hulahulanta on. Ima tutu. Ai hata ni natuatua do mandok, sisada anak sisada boru do na marhata. Ima tutu. Ba hamu do hasuhuton, sisada hasuhuton do hita. Jadi laos dison do hami raja ni dongan sahutamuna, ala hombar tu pardiatan na adong di hutanta on, songon dia pe annon parbuena, i do kesepakatanta. Ima tutu raja nami. Jadi songon i ma jolo sian hami raja ni dongan sahuta. Laos dison do hami dongan sahuria ni Bapak Winda HKBP Tarutung Baru. Hombar tu angka ruhutruhut ni ulaon dohot angka na hinubasan ni hurianta HKBP Tarutung Baru, ba dioloi nasida do i. Jadi kan tinggal diam hami huria, oh, nasida. Huhilala hami, dohot do hami na matean dison. Ima. I do buktina benda roha ni sian huria HKBP Tarutung Baru. Jadi olat na boi na tarpatupa hami, amang dohot inang, ba di bumi Tuhanta ma pasupasu di hami. Laos tubuan hami do dison sian poti parasian ni hurianta. Hombar tu anggaran na tartontuhon do i. Songon dia pe annon parbalga ni poti parasian i, inang dohot hamu amang, ba pangke hamu ma i patupahon angka ulaon na denggan di inanta on. Ima tutu. Hulala, tarsongon i ma jolo hata nami sian raja ni dongan sahuta dohot sian huria HKBP Tarutung Baru. Ala dison dope pengurus pardiatan dohot pemerintah setempat. Pemerintah setempat, tongatonga ni huria manang parhalado laho pasahathon di hami pemuda, ala adong do tutu i sipatupa. Nah, i do, jala i do sipasahaton nami, sian dia ma rohanta. Jala boi di angka tung so sadia pe naeng dipasahat nami, Tuhanta ma na mamboanina di hamu saluhutna, boti, boti ma. Na manela. Ima tutu. Nunga dipapungu hami pardiatan, ima di huta on. Jumlah ni pardiatan 42 ni KK. Oh. Jala nunga adong dison ima naung dipapungu hami, molo naung boras di panitia i nunga ningan. Oh. Oke. Jadi tinggal holan ima manetek na manang pasahaton nami jumlahna 1.050.000 rupiah. Ya, ima tutu. Isi ma pasahatonna. Alai inang ma, i do. Sekarang adong na tinggal. Jadi ima tutu. Oh. Oh. di huria Tarutung Baru mengikuti punguan ina. Jadi da manang so sadia pe na di bagasan amplop on, sipekatanta do i. Jadi na marguna ma di parlaho ni natuatuanta on, i ma namboru nami on. Jala baenon nami do saotik ende ate, ende parbisahan tu namboru on, botima. Oh. Jadi di punguanta dipatupa do lobu na masa na songon on. I ma goarna inuman etek. Otik so sadia do ba. Baen ma marguna tu na denggan on da. Jadi tung gabe majar ma, da. Baen songon i ma. Jadi baik dia jadi. Berikan kesehatan dan kesempatan sehingga kita masih boleh ada sampai hari ini. Jadi, kami datang dari Naposo Nauli Bulung ingin menyampaikan rasa turut berduka cita kami atas meninggalnya opung kita ini. Semoga semua amal ibadahnya diterima dan ditempatkan di sisi Tuhan Yang Maha Esa. Dan juga buat kita ataupun keluarga yang ditinggalkan, semoga diberikan kesabaran dan ketabahan hati. Dan kita percaya, di balik duka cita yang sedang kita alami saat ini, Tuhan pasti gantikan dengan sukacita. Sian silas ni rohanami tu borunami dohot ianakhonnami dison. Baen damang ma jo gondang borhat-borhatna i, asa borhat nai pasahat. Ima amanta dohot hamu angka amangboru nami, amang bere nami. Ala marpandomuan tu ulaon on. Bujur do hami saluhutna dohot boru marsada na adong di Kota on. Hombar tusi. Asa nasida ma pasahathon sesuai tupokat manang anggaran na adong di batu nasida. Ima. Gabe ma tutu. Mauliate ma tutu. Ima tutu. Tama di hita, mauliate tu Tuhanta i. Olo, raja nami. Ala di bagasan tingki on, di bagasan na upaso, hita boi pajumpang di na marhula marboru. Ima tutu di na padopadop bakti ni bota nami on. Olo, raja nami. Di saat ima iboto nami on, tangkas do i. Ompu Boru Sitorus, tuan nami, boru marsada. Ya, ima tutu, raja nami. Na di tansi marasi boru di Tulang. Alai Masuk kumpul niba, bere niba, ari Jumat, ari Minggu, mena tetamu. Ya, memang itu. Walaupun kalau dulu itu usaha, lupa tak ada orang. Molo di Tuhanku, sanga do hili botak i. Ima di tempat taruh, kenapa sebenarnya modal lima? Hipas pulau, ro sudah kelangan, tetap di on. Boi pajumpang. Dohot pinompar ni iboto nami, songon i nang namun mardongan tubu. Nuaeng di tingki on, ro do hami sian tonga-tonga ni punguan i, ima boru marsada, nang adong di Simanjuntak on. Di na marujung nami iboto nami on. Dison ro do hami na laho pasahathon songon anggaran dasar di punguan nami. Jadi songon i do di hamuna, bere, ima na parjolo dialap ni Tuhanta, iboto nami, na toras pungu sian tonga-tonganta. Ro do hami mandapothon hamuna. Tung songon dia pe annon, songon na dipasahat ni punguanta, ima songon anggaran dasar ni punguanta, unang bereng hamu nilaina i. Sada ni roha ni punguanta ma tu ari na mangihut, anggiat tongtong punguanta on lam tu sadana. Jam, ulang salah, jam 5. Udah tu piti, udah tu. Hari Kamis na ime tu. Na laho mangkalas punguanta pertandingan 51. Oke, tu asal itu. Ikut senang di bola. Alai nang pe songon i, bere, nang di borungku, anggiat ma ibotongku di hamu angka pinomparna, maninggalhon sangap, maninggalhon tua. Godang nuaeng i tu anakku, ndang marujung ngolu ibotongku. Sude ro tu ahu. Nga nian berengku, na di dia si Yohanes i. Umane si Doni, Dodo, main berengki. Idia. Tu sasolo bere, tu solo, tu solo. Na di dia berengki umane si Doni. Di samping, di sasolo bere. Ima tutu, tulang. Pasal ko, pasal ko. Nang marujung ngolu ibotongku. Na di dia, solo, solo, solo. Mangkatai tulang. Tu berengku. Mangolu di ibotongku. Di ama so di gandang mangabene. Di parrumatanggongku. Hape sampe ro di ibotongku mandokkon. Molo nang di olo i ho bere. Unang pikir molo mate au, unang ro ho, unang bereng au. Ibotongku tu au, hubege rumah telepon dison. Alai las ma au bere. Hutelepon do orang tua di sada. Nomor 1175. Ndang diangkat do bere. Hutelepon do, ndang diangkat do bere. Alai nuaeng las rohangku bere. Ro ho nuaeng tu tonduan ni bolonku. Pangidoanku, ndang boi ho mulak molo ndang mangkatai do tulangmuna. I ma pangidoanku, ndang boi ho mulak tu Medan molo ndang mangkatai au dohot tulangmu ate. Ndang boi ho da. I ma pangidoanku. Sampe huboru hamu ma mulak sian Parapat. Asa boi hubere ibotomu. Potang ni ari on, molo ateatean ni Tuhan. Boi dope, boi sahat au nuaeng di potang ni ari on. Na lapar ma hamu tu ingot, iboto tu ingot na pas tingkana ni. Ate bere da, i ma pangidoanku. Nah, jadi, on i ma sian hami. Sian teman-teman ni punguan ni Borbor. Di hamuna bereng tu samadiri na mulai di sipata ni punguan i, las ma rohamuna. Anggiat ma maninggalhon sangap, maninggalhon tuo di hamuna angka pinompar ni ibotongkon ate. I ma hata sian teman-teman ni punguan. Mauliate ma Tuhanta, mauliate. I ma hata sian hami. Borbor Marsada na dung di Korsilincak on. I ma na laho pasahathon anggaran dasar di punguan i, nang songon i manetek di punguan i. Ito, pangidoan do hami di pariban nami, ala nga mangondingi inanta, hata haholongi on, on do na mangihuthon punguan i. Harap do roha nami punguan i, asa hamu na laho manggontihon inanta on, manorushon punguan i. Songon i ma hata nami. Laos dison ma mangihut songon pengkel les da bereda. Ini pas pasahat hami, so tulang nami asa mangihut sangap. Oh, luar biasa. Songon i ma tulang partahan. Nunga tipak hita di pungu ni alaman, ma pangantaran ni alaman, pangantaran ni alaman, ma pangantaran ni alaman, i ma beremuna. Boha, tulang, tulang, pasahat hami, pasahat hami. Ido ala tulang na tulang. Na mangido sangap do au, parjolo hami. Parjolo. Anu, sangap au. Oh, udah, udah. Mauliate ma. Songon i ma i, Amang Boru. Ia baliga binaliga au, baliga binaliga au. Ia sahat baliga i tu hami hulahulamuna. Hobas jala humalaput hami, Amang Boru. Hami anak nami, luhut ni boru nami. Na tangkas mangajar Tuhan. Pangidoan, sila pangidoan, sila tahi. I ma i tangkas tu Tuhanta. Asa na gabe sipantohapon. I ma nang on, pingan na pinada ni Tuhan. I ma tutu. Di hamu bere nami. Di ro hata ni tulang nangkiningan tu hamuna, tangkas pikiran. Ingot nang di hata nai. Marpadua di hata nai. Tamba di hata nami manggohi ma annon. Jadi, Amang Boru, di haroro nami so huboan hami eme na marlubu. Oh, luar biasa nami. Tibu marlubu ma tutu, tibu tubu ma. I ma tutu. Angka parhorasan panggabean tu joloan on, di hamu pinompar ni borungkon. Oh, luar biasa nami. Asa tutu ma. Na gabe marsipatugutuguan hamu. Hamuna angka pinompar ni borungkon. Oh. Ida tuatua mandok, bapakna tadok ma di tahi bubulna. Molo ro masuk suat di robean, masa ini langsung lapak di rawa. Tu baru sulit. I ma da tutu. Tu songon i pe di haroro nami. Ia taringot tu ulos, na pahatai Amang Boru. Oh, iya, iya. Tunggu aja. 11. Nunga masipaolooloan. Asa bagi tu pagabe tu pagabe tu tuan. Ari tama tu gabe mangatakan sama sipaolooloan Amang Boru. Oh, iya. Songon i ma angka nami. Pasahaton nami tu ulos na gabe sitorop rabu marhite nami. I ma tutu. Asa gabe ma barita horas, barita gabe sian hamuna, hamu angka bere nami, angka amangboru nami, tu hami, tu hulahulamuna. Horas ma angka dia be, di barat pari ira kai tua, tua angka panamotan i. Boi dalam batu paron, dalam ganda, di lama ulu, dalam lima. Songon i pe hata nami. Di panggohina annon ma amangboru. Tu hamuna saluhutna. Songon i ma hata nami, sidok boti ma hami. Pasahat hami ma tu tulang nami Pakpahan. Tutu nang ion marun parjolo, jala tuanta, mata, bere nami. Do, aguan hamu ante, do, aguan. Tinggal dengan pinompar ni bere nami on, bere nami, nami. Jadi, tarsada hamu, i do ulak hamu na marhite jolo. I do. I do ate marpangidoan nami, i ma pangidoan ni bere nami on. Anggiat ma nian di Tuhanta on, Tuhanta, i ma i na nami. I muse, diboan hami do eme na marlundu, eme tubu. Olo, raja nami. Anggiat ma nian tubu las ni roha di hamu. Mago ma arsak ni roha. Songon di partuman raja, tolu ma urusan hami. Olo, raja nami. Hamu ma, iya. Di ulaon saur matua ni iboto nami on. Tipak ma tutu partingkianna. Di na ro hami hulahulana pasahathon panggabean. Asa horas ma di bagasan tangiang, songon i pasahaton nami marhite ulos na ganjang dohot rambu. Asa sahat ma tu amang nami pomparan ni iboto nami on. Siganjang umur on. Pande nami. Pande nami. Molo tung so sadia pe pasahaton nami raja nami, ndang patangkohon nami ma hamu raja nami, di hamu sipanganon nami. Gabe tapataru na tutu na tutu parpandangan. Antong amang na pande nami, pande nami, gondang somba i asa husomba hami jo. Jadi, di sude na hot mulai tu sana. Iya, jolo buat kami ma raja nami. Sian na manogot i. Pattabi ma jo, ala na tung humurang, ala martumang. Martumang tu sebagai tua. Nunga dipatirahon hamu raja nami hata na matua, mandok pinangkok di na bulung ni bulan. Tiar do i di atas ni rere. Ro do hamu raja nami, tiar ma tutu. Paboa na hot dipabere ma hamu. Di na jumolo natoras nami on, ro hamu marhumuran. Raja i hulahula nami Pasaribu. Las tuduhon i jo hamu tulang nami i ma Pakpahan. Raja nami, raja bolon. Di bagasan tingki on, dipatupa hamu ma antong na denggan i di bagasan adat tu hami marhite ni haroromuna, di na mamboan parbue pir hamu raja nami. Asa pir ma i na tongtong i baru-baru ma tong pansalongan. Pir ma tongtong saluhutna hami saluhutna, luma na buat apa. Eme na marlundu ma tong raja nami i, asa lundu ma tong hami pansamotan tu joloan na adong. Asa eme na tubu ma i raja nami, asa tubu ma di hami songon hata na matua na mandokkon. Asa ai sibulbulon ma inna partahianan ni Ambaroba, salpu ma tong angka na luhut. Raja nami, raja bolon, tangiang mantong i tu Amanta Debata, asa gabean ma nian hami sogot tu joloan ni ari on, tubu gari tubu hamamona, asa adong bahenon nami laho pasahathon hamu raja nami. On ma parsombahan nami raja nami na so sadia i. Asa martangiang ma hamu raja nami, asa gabean hami tu joloan ni ari on, gabean hami hasangapon, gabean hamamoraon, asa jumpang muse di hami angka silas ni roha, asa boi nian bahenon nami laho pasahat hamu raja ni hulahula nami pasahat. Tarlobi pe tulang nami Pakpahan. Horas ma hamu raja nami, horas ma hamu. Asa dohonon nami ma amangboru, di parjolo ni amangboru ni abang nami. Amangboru, adong dope asa pasahat hami. Ndang raja, na paboa ma raja i. Jadi na manami raja nami, adong so dipartu raja ni uli na denggan, hombar di angka partonggo rajanta na martonggo hula hita na mudari raja nami. Molo dongan ma tarsuat inang nami tu parbadaan, ingkon patangkashon nami hamu raja nami tu dongan sapulut nami. Inang nami tu parbadaan. Antong molo boti. Molo natuatua na hujung julu na Pakpahan. Di bereng on. Sai dapot ma na luluan jumpang di kalahan. Asa i ma. Didok natuatua di pajalonmuna, siangkatan hulahulamuna saluhutna. Satu tangiang marhite pasangan, dohot dua marhite olatan ni Tuhan. Molo hami pe, sian hulahulamuna Pasarimbunan Harbangan, manggokhon i sude saluhutna, asa dohonon nami ma tu Tuhan, tu Tuhan na lote, saluhutna pasupasu na pinasahat hulahulamuna i. Marhite hata ni Debata, unang muba, unang muba. Antong 17 ma tu 18. Pasupasu na uli pinasahat nami tu hulahulamuna, asa ampuon ma i ma tu Tuhan i. Hata ni son sahat ma tu bontean, sahat ma tu galas. Leleng ni taon sahat ma tu ngolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma tu hamuna, bere nami, amangboru nami, sude ma. Saluhutna denggan ni pasahat nami tulang Pasaribu dohot Pakpahan. Holong nai tutu tulang naung pinasahatmuna tu hami angka ianakhonmu. Marhite hata ni Debata, anggiat ma disahaphon Debata saluhutna di angka pasupasuna i tu hami. Di hami angka di na maruas di angka haroromuna do tulang, anggiat ma tutu sitorop pomparan hami tu joloan on. Suang songon i nangkin dipatupa hamu do ulos. I ma na laho mangulosi badan dohot tondi nami di angka ianakhonmuna. Suang songon i nangkin boras na marlutu, anggiat ma tutu las tubu holong di hami saluhutna angka ianakhonmuna on, na marsihaholongan di hami saluhutna. Anggiat ma lam tu dengganna hami saluhutna. Marmuna tung so sadia be nangkin tulang disomba nami mandapothon hamuna. Marsitangiangan hita tulang, anggiat boi hami haduan ro mandapothon hamu muse saluhutna. Mauliate ma dohonon nami di hamu saluhutna, molo songon na nidok ni situatua do dohonon nami. Juma ni sampulu pitu manang juma ni sampulu ualu. Hata angka pasupasu saluhutna tulang na pinasahatmuna tu hami. Huahap do hami ma i manongtong anjal. Sahat, sahat tu jolo, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangurusi, sahat ma tu bontean. Sahat ma tu bontean. Ima na parsita hami hulahula saluhut pamatan hulahula sahat ma. Ia do tu angka bere nami, angka amangboru nami, pomparan ni boru nami. Damang ma tu pasahat nami, angka boru nami, angka situtu. Denggan muse. do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana, jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho, jala na so olo suda do anggo angkataonMu. Alai lam moru, lam suda do bohalnami di tano on, jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Tangkas huilala hami i paidaida dongannami naung jinoMi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu ngoluna di tano on, nunga ditinggalhon sude na pinarhamaolna i. Sai paingot ma hami di hasusuda ni bohalnami. Sai parrohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Anggiat tarsunggul hami mamingkiri ujung ni langkanami sian tano on. Pahot haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami muse maninggalhon pardangolan on laho mandapothon Ho. Huhut sai asi ma roham. Tatap, apuli, pargogoi sude na tinadingkon ni dongannami naung mate on, angka donganna, angka tondongna, ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mandele nasida di arsak ni roha nasida on. Sai lam taiti jala togu roha ni hami on sudena tu Ho, asa lam malungun hami di inganan na sonang na di lambungMi, na pinadiri ni Tuhan Jesus di hami. Amen. Keluarga na marhabot ni roha, di bagasan na piga ari on amang inang, nunga godang angka hata apul-apul na nilehon ni angka na marhorong ni roha tu pomparan ni inang naung marujung ngolu on. Jala nuaeng tapasipok ma i sian hurianta marhite hata ni Debata na tarsurat di Roma 14 ayat 7 sahat ro di ayat 9. Roma 14 ayat 7 sahat ro di ayat 9, songon on ma didok disi. Ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate pe hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. I do umbahen na mate Kristus, jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. Molo di bahasa Indonesia didok songon on. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi, baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Kristus telah mati dan hidup kembali, supaya Ia menjadi Tuhan baik atas orang-orang yang meninggal maupun atas orang-orang hidup. Ndang adong gogonami laho maniopi hami di hasiangan on. Jala i do nuaeng na masa tu inanami na hinaholongannami, marujung ibana sian tonga-tonga ni hasiangan on. Jala marhite hataM dipaingot do hami ale Tuhan, Ho do tutu nampuna inanami on, jala sahat tu Ho ma ibana. Tarlumobi ma saluhutna pomparan ni inanami na tinadingkonna, Ho ma na mangalehon gogo, Ho ma na mangalehon sada ni roha. Tarlumobi Tuhan, lehon ma Tondi Parbadia na mangapuli roha nang pingkiran nasida, asa anggiat Tuhan, tumibu tarapul roha nasida, unang lalap di bagasan arsak ni roha, unang lalap di bagasan pandelean. Alai marhite TondiMi ajaranMu saluhutna pomparan ni inanami on, marnida na masa on sian mata ni haporseaon nasida. Ho ma tutu dipuji nasida, molo pe di bagasan habot ni roha. Jala Ho ma Tuhan na dipangasahon nasida di parungkilon nasida on. Antong pasupasu ma pomparan ni inanami on, jala Ho ma na mandongani nasida di pardalanan ni ngolunasida. Nang marhite na masa on ale Tuhan, dipangkulingi Ho do hami saluhutna. Hami pe na ingkon mangadopi hamatean i do. Ndang boi hami Tuhan manongtong di hasiangan on, molo pe dilehon Ho di hami tingki parhasian. Tuhan, ajari hami, asa tongtong hami marbisuk mamangke partingkian na pinasahatMi. Ho ma tutu na huhaporseai hami, jala Ho ma na huihuthon hami di ngolunami. Antong Tuhan, jalo ma tangiangnami di bagasan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Amen. Marende hita saayat sian nomor 335. Loas au asa laho tu Jesusku tu na dao. Na marluhun do rohangku mandapothon Debatangku asa di lambungna. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita laos ditutup ma. Sonang ma modom. Sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut tu surgo. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami na tuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, podai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna, asa lam sada rohanami mangihuthon Ho sipangolu jala sihophop hami. Anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot panghirimon na sintong, mangasahon panghophopmu na badia i na humongkop hami. Hatam na sintong i, ro di bagabagam na so olo muba i ma patongtongkon dohot mangaramoti daging dohot tondinami tu hangoluan na saleleng ni lelengna, naung pinaradem di hami di banua ginjang i. Amen. Ale Irma Pasaribu, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na manghophop ho, dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i olat ni on, tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Amen. Dipasahat ma tu keluarga laho mandabu tano di bagasan hata ni Debata. Asing do, asing do na uban. Saonari dipasahat ma tu paidua ni hasuhuton laho mandok mauliate tu joloan na torop na Mauliate ma tutu.